कृपा ते जाता चेत् किमिव न हि लभ्यन्तनुभृतां मदीयक्लेशौघप्रशमनदशा नाम कियती। न के लोकेऽस्मिन्ननिशमयि शोकाभिरहिताः भवद्भक्ता मुक्ताः सुखगतिमसक्ता विदधते। कृपा ते जाता चेत् किमिव न हि लभ्यं। भास्मः प्रणः तनुभृताम् is a compound word. भास्मः प्रणः लभ्यन्तनुभृतां because of sandhi. मदीय क्लेश ओघ क्लेशौघ घास्मः प्रणः प्रशमनदशा। मदीय क्लेशौघ प्रशमनदशा is a compound word. नाम कियति। न के लोके अस्मिन्, लोकेऽस्मिन् because of sandhi. अनिशं लोकेऽस्मिन्ननिशं because of sandhi. अयि अनिशमयि, so the entire phrase becomes लोकेऽस्मिन् अनिशमयि शोक अभिरहिताः। शोकाभिरहिताः is a compound word. भास्मः प्रणः भवद्भक्ताः is a compound word. Both भासमः प्रणः visarga is dropped. मुक्ताः visarga changes to su there. सुखगतिम् is a compound word. खास्मः प्रणः मुक्ताः सुखगतिम् because of sandhi. असक्ताः is a compound word. सुखगतिमसक्ताः visarga is in the end is dropped. विदधते second धास्मः प्रणः। कृपा ते जाता चेत् किमिव न हि लभ्यन्तनुभृतां मदीयक्लेशौघप्रशमनदशा नाम कियती। न के लोकेऽस्मिन्ननिशमयि शोकाभिरहिताः भवद्भक्ता मुक्ता सुखगतिमसक्ता विदधते। मुनिप्रौढारूढा जगति खलु गूढात्मगतयः भवत्पादाम्भोजस्मरणविरुजो नारदमुखाः चरन्तीश स्वैरं सततपरिनिर्भातपरचित्सदानन्दाद्वैतप्रसरपरिमग्नाः किमपरम्। मुनिप्रौढाः is a compound word. Visarga is dropped in the end and dha is mahapranah. Rudhaha, dha is mahapranah, visarga is again dropped. So it becomes munipraudha rudha jagati khalu kha is mahapranah. Gudha atma, gudhatmagatayah is a compound word. Dha is mahapranah. Bhavat bha is mahapranah. Pada ambhoja, padambhoja bha is mahapranah. Smarana virujah. Bhavatpadambhoja is a compound word. It becomes Bhavatpadambhoja Smarana because of sandhi. Narada Mukhaha is a compound word. Kha is Mahapranah. Charanti Isha, Charantisha because of sandhi. Swairam Satata Pari Nirbhata Bha is Mahapranah. Parachit Sada Ananda, Sadananda Advaita, Sadananda Advaita, Sadanandadvaita, Prasara Parimagnaha. Now all together, Satata Parinirbhata Parachit Sadanandadvaita Prasara Parimagnaha is a compound word. Visarga changes to Jihva Mulya Kim Aparam, Kimaparam. Satata Parinirbhata Parachit Sadanandadvaita Prasara Parimagnah Kimaparam because of sandhi. Muni Praudharudha Jagati Khalu Gudhatmagatayah Bhavatpadambhoja Smarana Virujo Narada Mukhaha. चरन्तीशस्वैरं सततपरिनिर्भातपरचित् सदानन्दाद्वैतप्रसरपरिमग्नाः किमपरम्।